Tegwen, siwr wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch. Gyda Merched y Wawr yn Steddfod heddi, beth sy'n mlaen, da chi fan hyn? Mae'n wythnos reit bisi dyn ni. I ni wedi dechrau'n ymgyrch ategolion at y galon. Felly, i ni'n gwerthu pob fath o ategolion o fwclis, sgemwaith, beltiau, sgarffiau, a mae'r arian i gyd yn mynd i sefydliad y galon yng Nghymru. Ac yn barod wythnos hyn, ni wedi codi digon o arian i brynu un diffribulydd, gobeithio erbyn dy Sadwrn bydd yr ailyn wedi cael ei dalu amdano. Rwy'n gwneud gwaith da. Norin, o Ffald y Brenin yn wreiddiol, beth yw'r datgofion di o Steddfota? Dim lot. Person sioe o'n i, mae rhaid cyfadde. O'n i'n mynd i bob sioe leol, bob sioe fach a mynd i'r sioe yn Llanelwedd. O'n i'n mynd i ambell i Steddfod, yn cofio mynd i Steddfod Llambed ac yn y blaen pan oedd Steddfod yn lleol. Ond yn sicr o'n i ddim un o'r bobl ma'n cystadlu. Nes bod fi'n cyrraedd, Coleg y Drindod. A dechrau cystadlu dar aelwyd a wedyn aelwyd Pen Llys ac yn y blaen a wneud lot fawr o ffrindiau newydd. A Clwb Cwman? A Clwb Cwman, gyda'r ffermwyr ifanc, wneud lot fawr o deithio, mwynhau a joio. Da iawn. Siwr mae pethau'n mynd â Merched y Wawr fel cyfarwyddwr y mudiad? Mae'n gyfnod diddorol iawn iawn. I ni'n anelu at statlu'r hanner can mlynedd yn 2017 a ar hyn o bryd mae sawl ymgyrch gyda ni. Ni'n cydweithio gyda Mary Hughes, Comisiynydd Iaith, i drial cael y banciau ddefnyddio mwy o Gymraeg a darparu mwy o bethau digidol. Mae hefyd yn amser reit gyffroes, ni'n cynyddu aelodau. Felly mae dyn ni dros 6,500 o aelodau ar draws Cymru, sy'n golygu bod yna 2,000 o weithgareddau yn digwydd yng Nghymru bob blwyddyn yn enw Merched y Wawr, sy'n wych. Ar hyn mae rhywun wedi dod i glywed bod yr aelodau yn gostwng ym mhopeth, capeli, mediadau, ond ydych chi'n cynyddu? I ni'n cynyddu ar hyn o bryd, sy'n da iawn iawn, a lot fawr o ferched ifanc yn ymuno ar cludiau gwawr. A'r gobeith yw byddwn ni'n cynyddu mwy dros y 2 blynedd nesaf hefyd, gyda ymgyrchoedd. Ni'n gwneud lot fawr o waith gwirfoddol gyda sefydliadau eraill, fel Clefyd y Galon. Llynedd godon ni 24,000 trwy werthu bagiau lawr i ymgyrch yn Ethiopia i helpu merched Llanfyni hefyd. Mae hwnna'n dangos bod y gwaith yn cael ei wneud yn dda ar y top, te Tegwen? Na, Da iawn ti. Mae'n gweithio bob ffordd ar y teg a'r aelodau sy'n bwysig. Diolch yn fawr.